Ministériu Edukasaun la hakmatek bainhira simu informasaun kona-ba hahalok oknum manorin ou diretór balu ne'ebé halo prátika asédiu seksuál hasoru estudante iha eskola. Tersa-feira ne'e, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus afirma, ministériu la tuur hakmatek, maibé imediatamente Inspesaun Jerál halo levantamentu, depois ministériu enkamiña asuntu ne'e ba Komisaun Funsaun Públika, oinsá mak komisaun trata asuntu tuir lei ne'ebé iha ona. No governante ne'e husu ba Komisaun Funsaun Públika atu loke prosesu disiplinár no halo suspensaun imediata ba infratór sira. Akompaña, Ministériu Edukasaun la hakmatek, maibé hanesan ohin ha'u dehan ha'u-nia diskursu, asin ke ami rona informasaun ne'e, iha labarik sira balu sira-nia família mai to'o Ministériu Edukasaun rasik mai hato'o, i mós sai mós iha públiku, Ministériu Edukasaun imediatamente husi Inspesaun Jerál halo levantamentu de informasaun preliminár, husi informasaun ne'e ami enkamiña ba Komisaun Funsaun Públika, tanba perpetratór sira-ne'e, sira maka sira funsionáriu públiku, entaun tenke trata liuhusi Lei Funsaun Públika, i ami husu ba Komisaun Funsaun Públika loke prosesu disiplinár i halo suspensaun imediatamente ba infratór sira, i mós, ami mós tun ba eskola, servisu hamutuk ho eskola, ko'alia ho profesores, profesora, ho estudante sira, atu garante katak estudante sira ne'ebé mak sai vítima iha prosesu ida-ne'e, sira fila ba eskola ho di'ak. I agora daudaun, sira hotu-hotu iha eskola. Sin, iha prosesu ida-ne'e, hanesan ne'e duni. Wainhira halo suspensaun ba kargu xefia ida, Ministériu Edukasaun mós tenke hola kedas asaun atu halo mudansa ida, sé de'it mak iha ne'ebá atu adjuntu, ka atu profesór ida, ita nomeia nia para nia atu bele asume kargu ne'e provizoriamente hodi hein prosesu ne'ebé mak sei la'o hela iha Komisaun Funsaun Públika i Ministériu Edukasaun, husi Inspesaun Jerál mós hola parte iha prosesu investigasaun ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.